All right, now let's talk about our top story of the day. And this one concern the one wey federal government again, dem don come outside, put another mouth concerning the detainment of Omoyele Sowore. Now, wetin dey happen? Make we sound you this informate. Now, we hear say an FCT court today, dem go hear federal government's application to detain the convener of the Revolution Now protest, wey dem dey call Mr. Omoyele Sowore. And now, federal government dey come outside tell the court say dem wan detain this particular person for 20 more days. Now, the federal government, dem actually file seven counts bordering on top treason, felony, and money laundering against Mr. Omoyele Sowore. Now, subsequently, dem be detain am for inside custody of DSS for about 45 days, pending the conclusion of their investigate. However, the federal government now, dem don come outside, put another additional charges against am on Friday, September 20. This one na a day after that 45 days detention go end. Dem don come outside, put extra charges on top him head. Dem come outside, dey tell this high court for inside Abuja say because of these extra charges so wey we don put on top him head, we want make we detain am more for 20 days. Now, the hearing go happen today, and Sowore counsel, wey dem dey call Femi Falana, dem say he go dey present for inside court to see wetin the court go actually decide concerning this suit wey federal government don file on ground. Now, we are asking for more than 20 days. Is there a lot of hidden story for inside this detaining of the convener of Revolution Now, Omoyele Sowore, wey federal government never come tell us? You feel say federal government now dem dey bite more than dem fit actually chew? You feel say this na the right way we need to go, especially considering how this arrest and the detainment, dem don detain am for 45 days now, but now federal government dey come outside talk say we want extra 20 days when their investigation never complete. Dem never come outside talk say we don investigate this one o, this na wetin we find. We don find out say yes, he do this badness. We don find out say yes, he chook hand for this. We don find out say yes, he don do this particular thing for inside obodo Nigeria to cause wahala. Dem never come outside give us any story concerning this, but now they are requesting for more 20 days more to detain am for inside DSS custody. Now, we dey ask you this morning, what do you think about this particular story? You feel say federal government dey ask for too much? You feel say there are other hidden things dem wey we no even know about? You feel say this na the right way to go in order for us to solve this particular issue concerning the convener of Revolution Now, wey dem dey call Mr. Omoyele Sowore? Talk to us this morning. Na wetin we dey asking you. There's so many questions there around this particular scenario in this case. A lot. Knowing fully well how DSS be actually asked for 90 days to actually detain am, and the judge be actually give them 45 days. Now, the 45 days be waka come, e go. Dem exhaust am finish, and he was still in detention. And some people come outside, some human rights activists come outside, come dey talk say, the 45 days wey una suppose hold am don come, e don go. Why una never release am? And that's how we come dey hear gist, we come dey hear alleged stories say dem still get more questions to answer because some kind things dey wey dem don discover. No problem. Nobody talk say make you no discover it. Na good thing say we dey even hear say the government dey work to make sure say peace dey for inside the country. But now people dey come outside, dey ask questions, say, can't he be granted bail and let him come back, come and answer question when the need arises? Because now we dey keep am, e come be like say there's more to wetin we no dey see, to wetin nobody dey tell us, to wetin we no dey hear. Because now this one dey ask for extension of days to detain am. Already it's over 20 more days. 47, 48 days wey dem actually detain am. E no get right. He's a human being, so he get right as well. So if dem wan do am, nobody no talk say make dem no do wetin dem need to do. If it's within the law, then yes, they should feel free to go ahead. But if it's not within the law, then they need to do wetin they need to do to make sure say peace. Because now the international community dey look. Him now, make we no forget say him too na one of the presidential candidates wey actually come out. So make e no be like say him, because him come out for certain thing, e come be like say certain things need to happen to him. We need to do the right thing and make sure say justice prevail at the end of the day for inside this scenario.